Ih hnoi mbuo buatc mbenc duqv ga'naaiv nduov camv naaiv, mbuo daaih zoux hnyouv aah? O. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo jiu-baang yietc hnyangx duqv nzunc daaih naaiv da'heng jiex leiz, weic zoux zingh ginx bun Tin-Hungh nyei buoz duqv njang-laangc oc. Meih mbuo sienx Yesu mienh aah, jiex leiz se maaih haaix nyungc eix leiz aah? Yie mbuo sienx Yesu mienh jiex leiz se weic gorngv bun yie mbuo sienx taux daauh mi'aqv nyungc. O. Sienx gau Tin-Hungh mbuo daaih mv duqv jiex leiz nor, mbuo nyei jauv corc mingh gaengh dorng. Mbuo jiex leiz se bieqc wuom cuotv daaih beiv caux Yesu panh laangh, ninh ziangh jienv. Mbuo norm sin maiv duqv yietc liuz ziangh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz ziangh. Nyuonh ziux wuov muoc meih gorngv naaic maaih lamh hnamv nyei niaa. Mbuo sienx Yesu mienh aac. Maaih lamh hnamv nyei lorqc, mbuo mienh muoz mbuo dongh mv gaengh duqv sienx wuov deix wuov, meih mbuo hnamv duqv tong nor, za'gengh mbuo sienx maah, caux yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac longx nyei. Wuov maaih yietc diuc tengx duqv nyei lorqc, mbuo nqa'haav hingv mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz ziangh jienv. Yie tov naaic gaax muoc meih, gu'nguaaz mbuo caux jienv daaih naaic, ninh mbuo yaac benx sienx Tin-Hungh mienh fai gan mbuo domh mienh daaih? O, nyuoz gorngv mv gaengh jiex leiz, nyuoz benx domh mienh cingx jiex duqv leiz fai? Naaic daaih siau mbuo hnyouv oix nor daaih baaix nyei, mbuo yaac hiuv Tin-Hungh nor mbuo daaih jiex lorqc. Maaih deix yaac gorngv ninh mbuo maiv gaengh hiuv Ging-Sou nor, maiv gaengh jiex hnangv. O, mv gaengh dingc hnyouv nyungc wuov oc. O. Baamh mienh se mbuo daaih laanh tengx laanh nduov nyei, mv gorngv haaix dauh yaac baac mbuo zuqc tengx doic nyei, maaih deix se daaih nziouv nor, yie daaih nziouv deix. Yie tov naaic joux fin-saeng meih ih hnoi maaih ziex laanh jiex wuom nyei leiz? O, njiec wuov sou naaiv zungv maaih 15 laanh oc. O. Mbuo hnoi daaih naaiv nzaaux sin hnangv lorqc. Geh kaiv yaac nzaaux la'haaix hnangv. Nor. zuiz-mienh nzuonx, zoih weic jiex nyei zuiz-mienh, haih zaangc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz nzengc. Cing Njoux Ziouv, cing Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Cing Njoux Ziouv, cing Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh ndiev, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Naaiv wuom biux mengh yie wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei gienh, se longc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux jiex wuom nyei leiz naaiv, se mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo jiex leiz. Jiex leiz naaiv se mv zeiz njoux mbuo, yaac mv zeiz gorngv nzaaux mbuo sin zaangc nyei gienh, weic zuqc mbuo jiex leiz se longc ziepc zuoqv nyei hnyouv gan mbuo Tin-Hungh wuov nyungc. Liuz haaix dauh share wuov deix bun mbuo maaih time gorngv oc nor ziouc haaix dauh gorngv joux baav waac. Yie oix laengz meih mbuo, mbuo mienh daaih naaiv, yie jiex leiz. I want to thank you guys for everything. So nice. Ok. Maaih haaix dauh gorngv deix fai? Gorngv deix. Hei camv jienv mbuo ih buatc, mbuo ziouv a'hneiv haic oc, mbuo die wuov ninh ziouc duqv buo ninh ziangh mv duqv lauh, ziangh duqv mbuo hmuangx deix lorz, mbuo ganh ninh ziangh haaix zanc, mbuo ziouv ziangh lorz ziangh haaix zanc, mbuo nyei dorc nyei auv nyei dorc wuov ninh mingh zoux wuom, dongh sou, dongh sou cuotv daaih mingh zoux wuom liuz, mbuo zuqc jangx nauv mingh, nauv i diuh mbungv naaiv guatc naaiv nauv liuz, muonc ninh nauv baaix daaih. Mv haengh jauv, mbuo jauv morz liuz hnangv dorngx liuz, mbuo nzauh camv nyei mbuo deix gaux, mbuo deix gaux liuz, liuz maaih deix gaux hnoi liuz mbuo mingh, hnangv la'baaix wuov deix gaux, la'baaix liuz mbuo mingh haih duqv naaiv haaix liuz aqv. Liuz naaiv bun mbuo daaih dorngx nyei, Haaix huaav sanitary hospital rehab, mangc longx jienv mbuo zuqc, mbuo ziouv Gorngv maaih haaix dauh gorngv deix fai? buatc mbuo dongh zuangx yie ni aac. Ih hnoi laengz zingh mbuo yietc zuangx, laengz zingh daaih corng naaiv deix, corng dorngx yiem, laengz zingh daaih dorh eiv dorh daangx daaih zueiz dorh hnaangx daaih haaix nyanc, laengz zingh mbuo. Gox lunx nyei jangx sieqv mv gorngv yietc zungv maaih fuqv maaih longc, Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi, ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Aeqv, yie mbuo yaac ceix fuqv bun yie mbuo ziangh jiex mv baac se ok. Yie longx hnyouv haic mbuo yietc zungv, buatc mbuo dongh zuangx yietc zungv longx hnyouv. Mbuo yaac hnamv yie mbuo, yie mbuo hnamv mbuo nyei naaiv mingh benx yietc biauv mienh. Aeqv, Tin-Hungh yietc zungv ceix fuqv bun aqv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx, yaac maiv gorngv camv baac se laengz zingh mbuo. Mbuo yie oix nyei maa, yie mbuox nyei maa yie hnamv. Good, good, good. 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 Okay, a'hneiv haic mbuo gorngv waac mbuo oix zuqc clap a'hneiv. Any jiu-baang mienh gox, anyone oix gorngv joux baav waac fai? Haaix dauh mienh muoz-doic gorngv joux baav waac bun ninh mbuo fai? Da'yietv dauh heuc Gauv Zanc Sai Turner oc. Okay, yie Leiz Yauh En, yie zeiv Lungh Zaangc Diex, Zaangc Seix Lingh nyei buoz, tengx naaiv Gauv Zanc jiex wuom nyei leiz oc. Okay. Da'nyeic dauh heuc Sorn Yienc Sai Lauv. Aav Sorn ninh se duqv sienx liuz Tin-Hungh, sienx liuz Ziouv Yesu aqv. Ih hnoi yie Leiz Yauh En tengx Aav Sorn Yienc jiex wuom nyei leiz oc. Yie Leiz Yauh En dengv Lungh Zaangc Diex, Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Sorn Yienc jiex wuom nyei leiz oc. Da'faam dauh heuc Mali Loi Sai Lauh. Yeah, it's the lightning. Naaiv Mali Loi ninh sienx liuz Ziouv Yesu aqv. Laengz zingh haic Tin-Hungh, ih hnoi maaih Tin-Hungh zoux ninh Ziouv. Yie Leiz Yauh En dengv Lungh Zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx naaiv Mali Loi jiex wuom nyei leiz. Celebrity. Did you take one? Yes. Okay. Okay, da'feix dauh heuc Fuqv Siouc Sai Qauv. Naaiv Saan Youz ninh sienx liuz Tin-Hungh, sienx liuz Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ih hnoi yie Leiz Yauh En dengv Lungh Zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Fuqv Siouc jiex wuom nyei leiz oc. Dauh Cietv Sai Qau. Saan Nziex ninh duqv sienx liuz Tin-Hungh, sienx Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ih hnoi yie leiz yangh en dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu 11:07:11. Cietv, yie wuov nyei leiz oc. No, when I take, I go forward for you. Yeah. Or you wanna report now? Just report your child. You don't have to report everyone. Yeah. Da'luoqc dauh heuc Gau Fin oc. Yeah. Naaiv Gau Fin ninh duqv sienx liuz Tin-Hungh, sienx Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Liuz yie leiz yangh en ninh dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Gau Fin yie wuov nyei leiz oc. Yeah. Okay, next one is Ashley. Go, Ashley. Hey, thank you. Naaiv Ashley ninh se sienx Yesu nyei mienh. Yie leiz yangh en dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Ashley yie wuov nyei leiz oc. Hello. Look at your mom. Okay, number 8 is Trina Nguyen. Trina is profession of faith of Jesus Christ. I, Yao En, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay, number 9 is Liliana Chow. What did they do? They send you back? Liliana ninh sienx Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ih hnoi yie leiz yangh en dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Liliana yie wuov nyei leiz oc. Refreshing. One, two. Okay, number 10 is Trey Chow. Okay. Naaiv Trey ninh yaac sienx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ih hnoi yie leiz yangh en dengv lungh zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx Trey yie wuov nyei leiz oc. Okay, number 11 is Kaeqv Sai Chow. Naaiv Kaeqv se sienx Tin-Hungh daaih, ninh yaac sienx Ziouv Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ih hnoi Yie Leiz Yauh En yiem Dengv Lungh Zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox, naaiv kaeqv zuqc wuom nyei leiz oc. And what about Richard Ramos? Come down. Come on, let's go. Okay, one, two, three. Mbuo nqa'haav laai dauh heuc Julie Saturn. Julie, ninh se sienx Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ih hnoi ninh yaac jiex wuom nyei leiz. Yie Leiz Yauh En, Dengv Lungh Zaangc Diex caux Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx naaiv Julie jiex wuom nyei leiz oc. Yiem ndau mbuo tengx wuov aengx daux gaux dangh liuz. Haa^le^lu^yaa. Symbolizing they have died to their old self and they have resurrected in their heart, their mind, their soul, their spirit. They are now yours from this day on forward and forever.